Kesti olette, mis ettevõttega te seotud olete ning mis on teie roll selles ettevõttes? Et mina olen Mait Lau, olen Rannat Hotelli restoraniga seotud, minu ametikohaks on peakokk. Kuidas kirjeldaksite teie kokatööd tulevikus? Ma arvan, et see jääb ikkagi väga sarnaseks tänase päevaga, et olulisi muutusi ei tule. Võib-olla mõningad tööprotsessid, etapid, võib-olla automatiseeritakse, aga fine diningu koha pealt jääb ikkagi kõik samaks. Inimfaktor, inimtegur on väga oluline seal. Millised on koka vastutusalad tulevikus? Ma arvan, et ta vastutab tulevikus samade asjade pärast, mida me täna vastutame. Et mingeid olulisi muutusi juurde ei tule. Võib-olla kasvab ainult töökoormus, kui nii võib öelda, et teeb rohkem asju, kui ta täna teeb. Milliseid oskusi vajavad tulevikukokad erinevalt tänapäevast? Ma arvan, et need jäävad ikkagi samaks. Põhi, mis koolist kaasa saab, oleks ikkagi sama. Noh, selline know-how oleks selge, et kartulile käib vesi peal ja... Millised on tulevikukoka töönõuded teie arvates? Ma arvan, et ta peaks suutma rohkem iseseisvalt mõelda, kuidas ta täna teeb. Et tänapäeva kokad tulevad täiesti süüdimatult, ütlevad, et nad ei teadnud, nad ei oska. Aga tegelikult on asju, mida peaks nagu teadma enne seda või siis vähemalt julgema küsida, kuidas need tööprotsessid käivad. Et see on minu arust üks lisaks nendele, mis tänane päev on. Kõik need hügieeninõuded, meeskonnatöö, pingetaluvused on ka siis iseseisev mõtlemine väga suur roll, mis seal mängib. Et kui iseseisvalt ei mõtle, siis paratamatult karjääriredeli ka järgi. Mis on teie arvates tulevikus need oskused, mida vajab kokk enda töö tegemiseks? Ma arvan, need on ikkagi samad, mis need on tänane päev. Et fine diningu kööki kohe kindlasti tehnika ei valuta, et seal oleksid vaja hirmsasti mingit tehnikaoskust. Aga mis võib olla tulevikus? Võib olla inglise keel, vene keel, multikultuursus. Et kuna kokandus tänane päev Eestis ikkagi hakkab kaotama enda põhitegijaid, siis võib öelda noort pealekasvu, siis paratamatult ikkagi järjest võõrtööjõud surub sisse. Tooge välja kolm suurimat muutust, mis leiavad aset restorani maastikul järgmise 10 aasta jooksul. Ma arvan, et restorani maastik, fine dining kui selline, mitte mõeldes casuali ja muid, siis fine dining pöördub tagasi enda juurte juurde. Et kõik see asi tuleb tagasi, aga ta tuleb nagu natuke teise suunaga või teises võtmes. Et kui kunagi nii hullult ei järgitud neid hügieeninõudeid, siis on ikkagi rangelt ka bakteritega mängimine on rangelt reguleeritud. Millised kompetentse näete vaja minevat, eriti kui tööle tuleb uus inimene? Ma arvan, et need on ikkagi see kohusetundlikkuse õppimisvõime. Ja siis keskendumisraskused võiks öelda selle kohta. Ma tean mõnda inimest, kes on 10 aastat seda tööd teinud ja ta on ikka samal tasemel, kus ta alustas, ehk siis ta ei ole 10 aasta jooksul mitte midagi endale külge saanud. Et noh, paremaid ajal raiskamisviis on ka ikkagi tegelikult olemas. Et ikkagi maksimaalselt õppida kõik igalt poolt, kus sa töötad, see jääb ju kõik sulle, mis sa ära õppid, seda ei saa keegi sult ära võtta. Tooge välja mõned kompetentsid, millest jääb töötajatel puudu, kuid mis on olulised ka peale 5 järgmist aastat. Kõige problemaatilisemaks tänane päev, mis juba näeb, mis 5 aasta pärast ainult süveneb, on keskendumisvõime noortel. Nad ei suuda keskenduda üle tunni aja ühele asjale, nende käed haaravad kohe telefonide järgi, et enda sotsiaalmeediat ja Messengeri igalt poolt vaadata. Kui tegelikult on kohuse tunne, siis on keskendumisvõime, pingetaluvus ja õppimisvõime. Et siis mitte ainult keskenduda, vaid ka selle arvelt õppida midagi. Kohuse tunne, et ikkagi kui sa oled kell 11 tööle määratud, siis sa oled kell 11 kohal, mitte ei tule 3 päeva pärast kell 11. Et sellised väikse probleemid, mis tegelikult mõjuvad rängalt kokandusmaailmana. Et noored ei ole enam huvitatud töö tegemisest, vaid nad minule kohati tundub, et nad käivad seal ema on keskind. Et see on sihuke laiem probleem, aga telefonid on kõige suurem probleem, mis tänane päev. Ma arvan, et igas arus, mitte ainult kokandus, vaid igas arus ikkagi. Milliseid oskusi, võimeid või pädevusi on vaja töötamaks ebakindlas ja pidevalt muutuvas töökeskkonnas? Ma arvan, et kui töökeskkond on ebakindel ja mitte pädev, siis sealt tuleks esimesel võimalusel ikkagi uus töökoht vaadata.
sest sul võivad olla ükskõik mis oskused, kuid kui sa lähed nii-öelda tavakokaks, ei lähe kuskile juhtkonda, juhtivale positsioonile, siis sa ei saa selles ettevõttes mitte midagi muuta. Leida julgus ja võime edasi liikuda. Et kui alati võib tagasi pöörduda, kui asjad on korras. Nimetage kolm olulisemat tegurit, mis mõjutavad muutusi tööprotsessides. Tooksin välja hooajalisuse, mis et kui suvel on kiirem, siis menüüd koostatakse mõnega võrra lihtsamad, et siis ühe töökäigu võrres sul on võimalik teha kolm erinevat asja näiteks. Seal on näitavad kolm erinevat tehnoloogiat, kolm erinevat stiili, kuid sa saad sulle ühega ära teha. Võib-olla mõniti ka tehnoloogia või tehnika, et siis seal on võimalik nagu erinevaid asju samaaegselt teha. Kolmandat ma ei oskakski praegu öelda niimoodi, mis olla võiks. Millistes tööstaadiumis saaks teie kasutada automaatikat või tehnoloogiat? Me oleme seda teise peakokkaga rääkinud ja me arvame, et see oleks ainult ettevalmisprotsessis. Kuna fine dining on mängulisus ja loomingulisus ja loovus, siis ükski automaatika ja tehnoloogia ei saa ikkagi inimloomuse vastu. Saavad siin aidata, aga nad ei saa sinu eest ära teha.